Ček, ček. Koji je tvoj rad? Ovaj zadnji. Ovaj. Ima li tvoj? Koji je tvoj? Drugi. Otuda. I šta to znači? Proljeće. Proljeće, sunce, ruka, ovo je ruka. Ale, ruka i cvijeće na ruci. Kako to objašnjavate? Kako? Natržiš jednu kocku. Da? Ovako onda sa onim, kako zove? Olovku. Strtaš ruku, olovku. Radiš, onda kao strtaš ruku i onda samo to zalijepiš, kolaš papirom. Onda samo napraviš jedan krug i samo onda znaš. Ko je tvoj crt? Aleks Selam. Ima li tvoj ovdje? Mm-hmm. Koji je tvoj? Nema njega. Nema, to je od prvog rada, drugog. Mm-hmm. I od. Dobro, fin.